Çadır municipiyanın yaşayannarı Evelina hem Yuriy Kapancı 9 yılın süresindä mebel yapêrlar. Onnar açtılar dokuz iş erini hem sayêrlar, ani bölä var nicä avtonomiyanın ekonomikasını ilerletmää. Kurumun işçilerinä yapılêr ii koşullar. 2021-ci yılda kurum geçti taa büük yapıya. Yuriy hem Evelina Kapancı getirerlär aklına, nicä başladı bu iş. Наши родители начали этот бизнес, мы уже 20 лет. Bizim anamız-bobamız çeketti bu işi. Biz 20 yıl çalışêrız bu iştä. Çeketti onnar, şindi biz üstümüzä aldık. Çekedärdik bir küçük evdän. Hepsini yaptık kendi kuvedimizinnän. Yavaş-yavaş büüdük, insannar bizi üürendilär, işimizi beendilär. Te bölä bu uura etiştik kendi kuvedimizinnän. Приходили родственники, соседи. Так получилось, что всего мы добились сами. Мы в прошлом году купили это помещение, это здание и Geçti yılın biz aldık bu eri satın, topladık bu kişileri. Büünkü gün burada dokuz kişi çalışêr. Şükür Allaha, bakmadan, ani var zorluklar kovidnän, işimiz gider islää. Plannarımız çok var. Genişletmää biznesi, nesaydı eni açmaa bu iştä, tehnika eni almaa. Savaşacez, ki bizim biznes herbir taraftan biraz genişletsin. Хочется расширяться, хочется добавлять какие-то новшества, закупка оборудования, закупка транспорта, обновление транспорта. Стараемся на все направления по чуть-чуть делать упор, уклон на расширение бизнеса. İnsannar, kim çalışêr kurumda, nışannadılar, ani işini severlär hem savaşêrlar yapmaa onu üüsek uurda. Пока устраивает, всё нормально, работать надо, как бы я работаю. Hepsi islää, işimi severim, işleeriz biz 6-dan 8-ädän. Benim grafikim bana yakışêr. Kurumun başları bizi sayêrlar. Biz dä savaşêrız kendi işimizi islää hem üüsek uurda yapmaa. Хорошие хозяев, начальников. Нету здесь жандармерии. Все вот. Ну, конечно, они хорошо к нам относятся. Мы также стараемся работать ответственно. Вот, и чтобы у нас выходила работа качественная и хорошая. Savaşmaa bulmaa kendini kendi duuma erindä, bu ii bir örnek avtonomiyanın genç insannarına, çizgiledi Gagauziyanın başkanı İrina Vlah. Хорошо то, что эти молодые люди, которые занимаются... Pek önemli, ani bu insannar, kim ilerledä bu biznesi, baaladılar kendini Gagauziyanın, Moldovanın. Bu olacek ii bir örnek hepsi Gagauziyanın genç insannarına, angıları kabledip derin, çetin bilgileri, bütün kuvedini koyêrlar açmaa bölä kurumnarı, iş erlerini açêrlar. В нашей школе. Поэтому это очень хороший пример. Это очень хороший пример для всех молодых людей Гагаузии, которые, получив хорошее, качественное образование, все свои силы, знания и навыки направляют на то, чтобы создать предприятия, создать рабочие места и развивать как свою семью, так и развивать свой город. Gagauziyanın kuvetleri çizgiledilär, ani biznes kurumnarı açêrlar eni kolaylıkları insannara. Küçük predpriyatiya, angısında lääzım olsun çok, herbir kasaba, herbir küüdä deyni, bölä açan var küçük predpriyatiyalar, orada var çalışan insannar, vererlär insana iş, kablederlär para hem gitmeerlär başka devletlerin yanında çalışmaa, burada erindä çalışêrlar. Bizim tarafımızdan samı büük yardım, bän sanêrım, ani koymamaa köstek. Açan koymêêrız köstek hazırlamaa kiyatları, hazırlamaa bişey başka şeyleri. Yardım bu taraftan hem yanında sä yakışarsa getirmää kakiye-to investiţiya, ani onu taa genişletsinnär kendi bu işini. Deyni, o çok, çok gözäl iş, ani ileri dooru bölä işlärlän biz gitsek bölä ileri dooru barabar. Для нас важно, чтобы данная компания также смогла, имела... Bizä önemli, ki bölä kurumnarda olsun bütün informaţiya, ani kabledäbilsinnär yardımı. Lääzım bu kurumda ilerletmää bütün proţesi. Biz umutlanêrız, ani yardım edecez onnara eni tehnikayı almaa, eni programmalar için annadacez. Ani onnarda olsun kolaylık işlemää eni üüsek uurda. Либо им приобрести то оборудование, которое необходимо им для полного, соответственно, цикла. İleriyä dooru biznes genişeldiynän olacek kolaylık taa zeedä iş erlerini açmaa. Oleg Dulogla, Leonid Tarfanos, GRT haberlär.